Убаастабыллаах эбэлэри, кыргыттары, сиэннэри, эдьиийдэри, балтылары, бары дьахтар аймахтары Эльбрус хайа үрдүттэн итии истиҥ эҕэрдэтэ тутуҥ, барыгытын Европа уонна Россия саамай үрдүк хайатын үрдүттэн эһиэхэ анааммын тахсан тураммын эҕэрдэлиибин. Уонна бу хайа курдук үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Куруутун доруобай буолуҥ, хайаны да байар кыахтаах, ситиһиилээх дьон буолуҥ, оҕолуун-уруулуун, эдэрдиин-эмэнниин бары үчүгэйи баҕарабын. Эҕэрдэни кытта эһэҕит Кэргэҥҥит уонна уолгут эһигини эҕэрдэлиир, кытаатыҥ, үчүгэй буолуҥ.